这个尴尬年纪，我不再是一个人，多幸运能和你在一起，此生最大的欢喜就是等到了你，是你带我走出那片沼泽地，从我们交换心目，深情相望那刻起，我的余生就是你。我希望五十年以后，你还能在我左右，和你坐在摇椅里，感受那夕阳的温柔，听微风轻轻地吹，听河水慢慢地saja ya, tolong tangannya, tangan Anda, Koko, Cici, ayo diraba dong di bawah meja, itu ada angpau loh, siapa cepat dia dapat. Ketiga itu bukan hari ulang tahunnya, yang tahu tanggal benernya siapa? Yang ini dulu Cici, yang ini dulu, yang ini dulu. Ini dulu. Cek sini, Cek. Mudah-mudahan benar ya. 19 kapan? 19 April. 19 April, apakah betul? Betul! Dapat angpau langsung. Ino, ngepor! Juta orang. Yang nomor 3 2 juta orang.
Yang kedua, 500 orang. Ini I kayaknya menang gak I? Hah? Nomor satu bagaimana?牵着你的手。